voters do-an aphan MP anghoi kangvai along lang pame pen mesen a-candidate aphansi poll dun-etji aphan KATSSA hamphang asong pen rat aphan kachiningri. Non nangkeleji Jangmipo niphai 26 arni Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao, la district kethom apharman MP election padoponpo. Labangso MP anghoi kangvai along BJP, Congress, APHLC, ASDC lapen songve mate independent pen kachepatedunji aphan candidate pangdak rintilo. Lasi non apor party aphan pathe nangne, komat abangphusi thekser, aning angthin kemesen, anparta me rat atum keduk kesung along kaiketa kacherap karjap pidun thekjima halabangso a-candidate aphansi pangthek pameka pensi ilitum kangvai nangji apor nangleroklo. Lasi solangdo Karbi arat do-an aphan setame non kevangji Jangmipo niphai 26 arni ke anuttin abangphutin ta nangbarpet ra methang methang voting ajakong chepanahok hepin pen rat kachari anghoi along kapangni ponji aphan nangli neli ilitum rat alongsi arpu do pusi pini Jangmipo niphai 18 arni Karbi Anglong Territorial Social Security Association mate KATSSA hamphang asong pen Karbi Anglong Digital News Forum asai hem along pherangke amei kangni ahut rat aphan KATSSA ameiphu Semson Ingti lapen alangli ri asangho atum pen chiningri pon. Je lake India Constitution alongsi ilitum aphan ke ejai pidaklo, etok pidaklo. Labangso kapa-implement-ji aphan pura pining an ke ningkan 60, 70 an par tanglo. Seta nonpu an tame ahokpet a-leader, rat aphan akechak ateng pen kechepadu krup abangphu abangphi kavedet pen ajok ilitum kadokave Karbi atum ebaha si kelangno asonsi mandetlo, nonpu an ta pipleng un-edet. Lasi nelitum KATSSA hamphang asong pen solangdo arat aphan kachiningri lapen pu party a-leader atum aphan, non MP candidates lapen MLA kedobom atum aphan lapen council kacharibom atum abitung atum aphan ta kachiningridun abangke Hemprek amen pen rat atum aphan kachongthuithedet pen ahokpet pen akechak abang le klem nangji pu abangsi nelitum KATSSA hamphang asong pen chiningri kangtung. Lapen rat atum aphan ta nelitum isi kachiningri lapen alanglitum aphan kapachinime kangtung abang lahelo, je non apor pen, non apor ahut pina pina dik labangso ilitum election po, labangso a-vote kejok, voting power, voting ajakong ko-an akethe ma, ko-an ajakong do ma ke ilitum anuttin alongsi dolo. Lahenlo non aporlo ilitum mesen abangphu lapen ilitum Karbi Anglong along kepamesenji abangphu kangvai lapen Karbi Anglong angkangpi, Karbi Anglong solangdo arat aphan kachojordetji, kepavirdetji abangphu aphan akangvai ke lake nangli pen neli alongsi ajakong dolo. Lapusi nelitum KATSSA hamphang asong pen kachiningri kangtung abangke solangdo arat atum aphan seta methang a-voting rights abang phangnun-edet pen, neke vote jokdunde, neke so party aphan ningdokde pu laso kamatha avedet nangji. Ta non ta ilitum dak 8,70,000 ne something do, labangso angbong pen ilitum pepurlap nangpo. Karbi ko-an ma voters kedo abangke Karbi atum abangke jokdunlap nangpo, chijengtut nangpo, ilitum joklongvek nangji. Ongdung a-vote pen pehai lonang, kepahai abangphu aphan ta. Setame labangso a-vote kejok abang ilitum matha peme nangji, ilitum labangso a-vote ador abang chipi nangji, lake ilitum labangso a-vote kejok pen, vote itum kehai pen, Karbi Anglong kepangchingthurji aphan, ilitum heme jangre aphan, akerap kelongji aphan, lapen ilitum Karbi Anglong along non labangso longle phelang ajoine pinang an ilitum akanohok dolo. Nelitum isi hini pinpur ponpo. Pi apotsi nelitum labangso patta pipo nangji pu nelitum akemang kedo. Jongsi itum Karbi Anglong methang alongri longpat cheraikom nangji puta akenangsot nai, ilitumsi ahemphu chekrong long nai. Karbi Anglong ke Sixth Schedule along ke itum aphan etok pidaklo. Tribal belt and block along abangke. Je dak ke tribal atumsi dolong chotji, tribal atumsi namlong chotji, tribal atumsi jorlong chotji. Bang akhei atum aphan lease kipi anta dak ke risk pi pusi ilitum aphan etok pilo. Sitame ilitum a-council kachari atum abangke lapuson kalidet. Phisar phusar pen kedo ilitum methang a-Karbi atum aphan abangke apatta non anta pipe. Methang ahem arit chukimvek ta. ha phisar phusar pen kedo atum ta. Seta pini Bihar pen kevang, pini Rajasthan pen kevang, pini West Bengal pen kevang, a Bengali, a Bihari, a Marwari atum aphan ke arnivang ta patta pi. Komatlo kechokche? Lapusi laso kechokche akangsai abangke apor nanglelo po, rat atum along ajakong nanglelo pusi nelitum abangke, ilitum akangsai ajakong kedo, ilitum a-voice abangke vote ipak henlo. Lasi neli pu abangke ilitum kadokave ta chini ra pelonang, matha ra pelonang, in party aphan itum sorsarse. Athe party atum ke keklem nangji akamlo. Isi a-politician atum, isi political party atum te kepachobai akheti keklemvek nangpo latum ke. Sorsar dun thai avelo. Lasi rat atum ta itum manghu nangne. Ako penang a-politician atum rat along, meeting, meithai along kejai. Karbi atum ning isi dodedet pu. Rat atum ning isi dodedet pusi hala politician atum, political party leader atum ke rat atum aphan akoi va. Seta pini nelitum KATSSA hamphang asong pen latum aphan pu ingtung. Komatlo ening isi kedo thekthe ke? Komatlo kethak ke? Nangtum leader atum kachini kethek kere kechikrong atum ta isipet do thai. Hemprek akar-i le pute. Pini arni anta rat atum ke isipet si dolang. Hemprek nangji pute thurjok do. Me ave lang ave latum thang chini, kangchir kalang-et chini. Pran mui chemathathe. Hemprek ajoine. Seta party non ta me ilitum theklong. Hemprek puji asong tin a-political party atum ta. Sitame ente nangtum si kethek, nangtum si kere, nangtum si Hemprek kevanji atum. Hemprek kevanji atum abang aphrangsi isipet do tha nanglitum. Anlote rat atum ke isipet dopo. Nonke rat atum isipet doji ninghang. Ta nonke isi a-party dampo, nangtum nangdunde te netum lason ason nangpipe. Nangtum jongsi lason a-party nangdun nangjokje pute netum lason development nangpipe. Netum aphan jongsi nangtum vote nangpipe, netum meeting nangdunde pute nangtum akeso kesung netum si nanglangle. Nangtum si rat aphan kether varet ke. Political party atum si nangtum si rat aphan thak bor-i varet ke. Nanglo rat atum ning isi do thekthedetlo. Matlo kechokche ke. Lasi itum rat atum ta nonke kachini apor don atum. Solangdo Karbi atum aphan ko-an itum eduk kedolo. Pini konane pen Bihar pen kevang aparok inut nangchon lengleng si ilitum Karbi don pharo anglong nangchechok chutse hala si ilitum aphan ereng episoji, ihu episoji. Ningoi lak tahai mene council atum tame kedamtang PGR VGR. Karbi Anglong Karbi si don pharo don suri kekom chen angbong che nangche dokok Kheroni chot. Ta ilitum ereng sudaklo. Lasi halahai apor akesung ke itum ephrang si non ke kethelang, itum ephrang emang along si kangtui ringtilang, laso akesung kephoji abang ke. Lasi non tame Central Gov atum, kecharibom Central Gov atum, BJP sorkar pen ke non tame alanglitum ke lahelo, one nation, one vote, hala ke number one along si dokoklo, UCC implement po, jongsi nelitum BJP haidet pute. Tangte ladak ilitum Karbi Anglong, ilitum laso tribal khei so atum, labangso UCC implement det te, ilitum akejok dong doji ma, akesung dong doji ma, akejoi ching doji ma. Hala ke ilitum ta chechini nangpo. Political party atum aphan adai pino atum kehaiji ke jat ta beipo, jat ta ningjepo rat along. Sitame apor, lasi apor dolang, tarik 6 aya vote pi lasi. Nelitum ahin pen, do Karbi arat atum aphan kachiningri me sebang. Organson Teron pen APHLC asong keklemji ajakong aphan chesik ponlo. Socheng constituency along rat asai klembangphu Organson Teron APHLC asong alongsi keklem kedam jakong chepharangdunpo pura APHLC athengno lamthe chepaklang pon. Sonsi kedamtang 13 Karbi Anglong Autonomous Council election padopon ahut ke inut mesen asong japo MAC Headsing Rongphar aphansi cherap chetodunlo. Setame non aboi APHLC asong alongsi sai keklem kedam cherap chetodun nangkok atheke non aboi Lok Sabha election lake akangtui election penak lasi thekre muchet asong japo nangji pu mathasi APHLC asong alongsi jakong cherap chetodunpo puta Organson Teron pen lamthe chepaklang pon. Hamren pen Mohen Rongpi, News Fast Karbi Anglong. Kedamtang MAC election ahut abangke ahoklo, Headsing Rongphar akehai aphansi neli un-an pen nelitum a-PS along cherapdunlo, lapen bidi suri do-an ta chepachoidunlo. Bonseta Vangbom vangbom pen neli ning arlo matha ponbomlo. Non MP kilik ahut an abangke lapusonsi neli matha pame pen parsikjit pensi neli ladak nangchepokdun abangke lapulo. Ilitum non labangke dak council chot lapu kalidet, angsong mate Delhi alongsi ilitum MP kachetoidun nangji. Labangso along pulote ilitum thekser lapen reser abangphu nai. Ilitum aphan ekejapon tap, ekemangkupon tap, lason amonit abangke neli ta matha pen, lason abangke vote pi thekthe pu pen neli puthot dak APHLC atum J I Kathar keja asongja along Angtong T Kathar pen chingki chingvaisi nelitum PS along sitame non kevangji kilik along abangke neli kisi arjan alongsi chepokdunpo pusi kadokave aphanta pachinilo. To kachepokdunji lake neli nuvet lapu kalilo. Bonta PS arlo lapen la Socheng angkang along jirpi jirpo do-an ta mane support abangke dolo lapen lake kadokave ta neliphan nangkelang penpo abang ta neli pudamde, bonsita non amat ke la neliphi nangkedunji atum abang ta rong arat punoi lapen dak town arlo kedo atum punoi, nangliphan nelitum ta aphi aphi pen jakong nangchipinpo pusi alanglitum ta lang pudunlo. Upper Rangsali PS angkang Bura Ingti arong along APHLC asong atum election campaign kedam. Nong 26 Duarbagori MAC constituency Upper Rangsali PS angkang Bura Ingti arong along APHLC asong atum election campaign kedam. Labangso election campaign kedam ahut kachetongdun lake Duarbagori APHLC ex candidate Mongol Sing Ingti, Duarbagori constituency APHLC Office Secretary Jonaram Terang, Duarbagori constituency APHLC Vice President Biren Ingti, Youth Wings President Sarbong Killing, Duarbagori constituency APHLC membership Bidya Sing Rongpi pen rong asar mekar atum chetongdun pen Bura Ingti arong pen ke non adihu mate non aphong MP election ahut ke nelitum rong isi ta APHLC asong aphansi vote jok lappo lapen ningve pen amatsi APHLC asong along chepa-okdun laplo puta ningje pon rinti athema nelitum ke Hemprek si kar-i apotsi jongsi Hemprek le vantheklo pulote nelitum Bura Ingti arong arat atum ke APHLC asong alongsi vote pilappo pusi Bura Ingti rong asar basapi pen amatsi ningje daklo pusi pherangke athengno ningje pon. Ne kaningjeji alam thu ke, lake ADC pe pu asong ko-an lone ha duhun MDC ahut pen netum lo kejok, netum aphan thangta kerap ave. Non ako, hala Roton Ingti ko-an lone kehai, netum aphan thangta kerap ave, hem isi korte poso komat netum aphan nanglangle. Ako non anchot kalilang non ladak Richard Tokbi ta lata son athaklo. Netum ko-an lone kachepaduk, abiri bithung ta ladak ne hem thikup pensi biri bithung keklem. Seta netum aphan nangtheklongle. Netum kephan nangkechak kopilo. Tovar ta nangpipo, ICDS ta nangpipo punon. Puta Bura Ingti arong ke ICDS ta ave. Lasi koson aniyom pen lo ma apot netum ke pining ke nangnelo, netum ke BJP kejokjelo. Apotsi netum ke non ke, nangtum nangvanglo, melo lasi jokpo. Nangthanlo. Ne hem asangho ka sangho eji pulo. Ko-an lone netum kachepaduk, ko-an lone netum, keduk kesung kelang meme pen netum kabor-i kakrisan pen. Netum aphan nangrapji mene, nangrapji mene punon. Pu arni ta nangrap thekthe ke. Netum ning oi ning duklo. Anke, Pharchi Anglong Burat, Pharchi Anglong Jaliram Teron arong pen ta, bang ke ICDS pi. Ako kehai Rongpi pen ta, bang ke, ICDS pi. Hemari Ronghang pen ta, ICDS pi. Seta ICDS pi seta ne rong dongput metik ke, latum nahok ta lelelo. Seta ne rong aphan thek anglongledet kopi apot ma. Lasi asa bari kachevang ta Richard ke ne, ladak ne rong dongput metik ke latum parpe. Seta nephan thangta nangkerap kang ave apotsi ne ke non netum bang thomkep asarpimar do netum ke angton sa rong kevat pidampo netum aphan lahai nangkerap re apot. Lasi nangning chibi noipo atum ne ke lanvet ne lamthe. Tangte pi party pensi dak APHLC along chepon-iklo? Nelitum abangke, Congress pen puta kali, lapen, kopine, ASDC pen puta kali. BJP pen puta. pen puta kali. Mane netum kali kan man, ta mane BJP aphan loksi pahai, vote pahai dunlo. Sitame netum rong abangke develop, develop pusi pule hai, tame netum rong develop ave. Develop nangpipe thangta ave, labangke tovar ta ave, me ta ave, lang ta ave. Lasi netum abangke, ani kan abangke la, BJP along aphan. Thu PS pen nangchipokdun ke don hongkep, don phlikep ra kethom. Inung vedak nangjoindun ke. Lasi alanglitum sitame kedamtang an ke alanglitum along, alangtum BJP alongsi do pulo. Sitame alanglitum non Karbi Anglong along BJP atum keklem kedam kechokche lapen lamchak rat aphan kepitap kepachobei lahai amatsi alanglitum sitame khei longri aphan chinghonduk pu ajoine si APHLC atum ke ahokpet si kam keklem pu nelitum Raja Isar kethan kimum pen alanglitum sitame aning chirotkut pen alanglitum sitame laso kethekdun long pen ajoine si ningve abangke aning chikhang un-e si nelitum Duarbagori keja CC abitung atum aphan nanghangsi piningve nelitum la-an ajo apor sitame ladak Burang Terong along abangke nelitum vangsi alanglitum don phlikep ra kethom atum abangke BJP pen APHLC along nangchipokdunlo. Janata Dal United, JDU atum pen BJP along kacherapdunji aphan lamthe kapaklang. Janata Dal United mate JDU asong atum pen non nangkeleji MP election ahut ke BJP pen kethurdun MP a-candidate Amarsing Tisso aphan kapahaidunji aphansi cherap chetodunpo pusi JDU amaiphu David Rongpi pen ningjepon. Non Lok Sabha election ahut East West Karbi Anglong lapen Dima Hasao district kethom apharman kejandun karjapdun BJP candidate Amarsing Tisso aphansi kapahaidunji aphan Janata Dal United mate JDU asong atum pen setame cherap chetodunpo. Non JDU amaiphu David Rongpi lapen kongchunbang Hemari Rongpi atum pen ningjepon. Lapen nelitum Janata Dal United asong pen BJP aphan kacherapdun nangkok ke East West Karbi Anglong lapen Dima Hasao district setame penang an BJP asong atum pen kachingthur amo keklem kedam kethekponlong lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kejapon kemesen kethekdunlongsi nelitum Janata Dal United asong pen setame BJP asong pen kethurdun MP a-candidate Amarsing Tisso aphan kapahaiponji aphansi chesikponlo pusi pini Jangmipo niphai 18 arni Lee Green Hotel along pherangke amei kangni ahutsi bangso alam pangdakpon. Janata Dal United ta hadaksi kehai man kedo Bihar along a-CEM alang masi amahemphu lo, president lo. Lasi alangtum ahin pen, central ahin pen lo nangpalelo, information nangpilo. Itum Bihar along ke, nelitum ke dak ke alliance lo. Lasi kaprek kaprek state along do-an ta BJP atum aphan le, JDU atum ke vote jok nang-erpo, cherap nangpo pusi nelitum aphan lam palelo. Si nelitum dak ke candidate ke ave state along ke. Si do ta ta ave, sita nelitum asong kam keklem atum lapen dak kongchunbang do lapen kaprek kaprek mahemphu atum do, lasi nelitum chepaklangpon nangkoklo. Lasi nelitum pachini alamthe ke lapu henlo je. Si nelitum dak akehai Doctor Tuliram Ronghang, CEM, Karbi Anglong Autonomous Council, alang keja, alang kam klempon me, lapen Amarsing Tisso akehai, alangliphan kepahaiponji aphansi nelitum JDU pen ke abitung pen nelitum dak chetodun pen nelitum pahaipon nelitum chesikponlo, chedang.